Jalur 1 masuk ke Monumen tujuan Jakarta Kota lewat stasiun Manggarai. Jalur 1, jalur 2 dari arah barat dipersiapkan masuk ke Monumen tujuan Bekasi. Jalur 2 dari arah barat. Perlintasan 358 rangkaian 10 kereta. Jalur 2 rangkaian hanya sampai stasiun Bekasi. Jalur 2. Jalur 1 tujuan Jakarta Kota lewat Manggarai. Penumpang yang utama penumpang berumur 130 dari Melangkah perhatikan celah teror dengan kereta, utamakan selalu keselamatan diri Anda. Penumpang turun kami ucapkan selamat siang, selamat datang setelah tiba di stasiun Klender, selamat jalan selamat sampai tujuan. Tujuan Bekasi berikutnya rangkaian masuk Manggarai, tujuan Jakarta Kota tersedia, satu pemberangkatan di stasiun Bekasi. Dan untuk otomatis segera bicara rangkaian berangkat stasiun Jayakarta. Perhatikan celah merah dengan kereta utamakan selalu keselamatan diri Anda. Jalur 2 otomatis tujuan Bekasi. Penumpang turun jalur 2 ucapkan selamat siang, selamat datang Anda telah tiba di stasiun Klender. Terima kasih Anda telah menggunakan jasa layanan komuter Indonesia. Selamat jalan selamat sampai tujuan. Tujuan Bekasi berikutnya rangkaian berangkat stasiun Pondok Jati. Tujuan Cikarang rangkaian masuk Manggarai. Dan untuk otomatis tujuan Jakarta Kota tersedia satu pemberangkatan di stasiun Bekasi. Dengan kereta utamakan selalu keselamatan diri Anda. Jalur 1 masuk ke otomatis tujuan Jakarta Kota lewat Manggarai. Ini di Kondansia Juanda Jakarta Kota jalur 1. Jalur 1 mengucapkan selamat siang, selamat datang setelah tiba di stasiun Klender. Terima kasih Anda telah menggunakan jasa layanan komuter Indonesia. Selamat jalan selamat sampai tujuan. Tujuan Manggarai hanya sampai stasiun Manggarai rangkaian masuk stasiun Bulungan. Tujuan Bekasi berangkat Manggarai. Manggarai. Penumpang yang utamakan